Kardom, pini KARBI ANGLONG TV9 News kelang aradona pansemi, Kardom pipajir puniklo. Pini birtatan bang, nilimen, sami mirdan pangcupi. Tangtenon, birtan konpen arjupon itha. Tamil Nadu sai ka chongda dam inud borsing tokbi patuwe ame ke sangpen borbedet. Area cikloni phaing koyar ni lakha grip ni kon kanthi constituency ke parlo samilang so hawar churing tiarang ame karlitang burat tokbi lapen kadom terang pia sopo ki bisi ave ki sunga joini api so lapen asar pia phan ka chelang jia phan awar sai ka vedet pen ajok asap so baktang kalong jimini pura api so asar pia phan chi o kang sikarlitang borsing tokbi kidam tangar koya ciklo hempen Tamil Nadu along an saikang da dunjia phan pura dunro non ciklo jonita awe chotlang kopia kopai kelang nolone patowe ajo sai ki klema long mati DOT penroom along an ada 4:51 am along nang lerok pen ajur po atum pen film lang rapet api adap ka theanga por ame ke jang pen burbedet pusi api so sarpi adon arab jirpo jirpi pen chi okang juilo non lapua piso aso apayatum adon arab atum mekri meklang pen mang huprongsi donanglo non amat akisunga bangki kithetanga bangar pum kachewan chiaphan hekhe detlo lasi ninga klong pen man ki do ning ki menai jakong ki thenai ke AACCEM dr tuliram rong hanga phan sikirap johang ponlo ajat abidi pen sitami nang linira bektha Villagor karlitang borsing tok biaphan kichitanga bangar pum hem anang pachili pibek thapusi achor sangti bukhila ing tipi penchoning ripon lapen local MAC mate ke AAC chairman Raju Tiso lapen tim KARBI ANGLONG ke thekiding man kedo KARBI khai hichan kaching hona bang khubang phiatum an sitami nang chirap cheto dunwek thapu chuning ripon lo news report KARBI ANGLONG TV9 news. Forest Department asai kamalong ka choklam duna bang phujur song ing tilang te jang pena plan dam chui muni de tum ki thige jang arni apor chichini ne pu sarlam thia sonsi ki thi arni chichini ne lasi jur song ing ti kopi ka son pen lo ne lang ke jang pen apran ke dam son silang pher constituency ka parlo dharam tur manik teron arong ami karting ku ing tila pen ka theti nung pi atum asoko jur song ing ti arta ning kan ing korya hini kedam tang ning kan ADRE Forest Department FBG asaikam anat karlitang jursong itiabang puchoklam dunsi Kajironga Bagori Range along si DOT mati asai hemtang ponsi tinang OR niya ningkan penta choklam dun bomlo gonda gedam tangar niya hut karlitang jursong iti lapen ari sanghua tumpen DOT ka choklam bomba pora hut kopay kilang no pen ajok karlitang jursong itiabang lang kejang chok ajok adim along apran damjun ingtia sangho lang kejang ahut ajur po atum sitame Kepa jok dunji aphan bor ipiklo bonta un edetlo api jursong intiabang arpum lang pen pe jok dundet api tibok terai seke lang ahem along ponlo bonta daki un Difu Medical College and Hospital along le ponon pulo Difu Medical College and Hospital along wanlo sitami un edet jursong intila pula ben apram dam juino Puthora pran kidam jujur song inti kichitanga bangar pum bolong koma ji dharam tul manik teron arong ahemalong kichitangar pum pali damsi ahematum nang huprongni lasila bangso oso kichinang koki tarlipami nang ji pusi ahema soratum lam thejipak langpon athia nutin Forest Department asai kamalong kiklem duna tumabang ahematum phan lam kithan panglar et pusi karlitang jur song iti ahem atumpen akoy pipon Pini labang su hotona kiceng labang su amen lapen ke arong lapen komentu ben si duty ke jonno lapen koson si pini so hotona ipul salam duty ke join bang ke amen bang ke nung kachi boy joy so men bang ke jursong inti arong ke ditum bhoram tul manik teron arong lapen alam ke po bang ke lasun lo exactly apor bang ke chini dun de nitum aso ke po vega pora bang ke sitame nitum anikang sam nitum ta nogang ke tamas alamar junong lok si lasun bus nitum bang ke medical college tong dun lo medical college tun that pen nitum kachni dama bangke halo suho DF open ASF do la pen logot guard tum do nitum kachni ateng hala tunang thana teng bangke au so tum damlo duty siklam damlo duty ki klem lo amatsi hala habit achilong karplung ko amatsi datum bangke telong penchon phit lo lang long
la si hala so ANGLONG jal dopik pusigipu sita hala jalalong ko het la akeng chinir heta joini salang bangun eder no pusipu sita api ranger bang et na lambang ka alam prek suda ranger bang pulo je habira chilong tawe la pen jal tawe alama bang ke la tum on duty dam lo te long pen sila tum thank you wan ta ho ihi pa isia parai pen ha isia paraya la si theng wan boma ho la la sa thank you pon ho de bang ke au so bang pulo tang ho ari sang ho tum khan ari sang ho bang hinia alo god do pusipu pe pulo ne bang thangok ongko ladak ne bang langke wek pen sibang ko pusigipu tang ho la so lang royal la si la pen era ma se lang kun si pen ma si chom phit lo pusigipu ake alom so phi do pen ke ni ari ken kan klen klepin mane langka be kun ne de pusigipu la so joine si ari sang ho inu bang lang bek thek la pen bang ke lang bek thek the la tum ta dam pen si rab duri phan bor ilo sta hala tum bang ta lang si jang rong lo pusi ranger salban tum hanang khan do la pen et la tum han kerap dun la tum la hang jo jolo la si in charge bang dun lo je in charge bang ta arjulong pen si dam me sen kerap dun phan bor ilo la pen hala au so ke jang bek non ka che wo ju au so bang ke hadak si jang lo pen si chiat lo bolam bang kalang li tum chini ne ta ho la si la bang hini au so mar kerap dun tum hang jo tum han si kerap i phan bor i pen si la tum ha akora an kon lo la akora ke pon ho si nur bang aning rang bo ma phi si ta me in bang pulo je jirsong hadak si dolang ho an ke non jirsong aphan kiri dami adi man ka tum chini ne der lo puwa phi sami ri lo ranger samang thama teng bang ke 30 to 45 minutes ang bong si au so kam long lo la pen long eta phiga so ke sem sabe pu sikipu la si alam bang kila anu la tum bang first ang ko jokola bandha pon lo hadak pen ki un e se la mane ati chitang lo ar pum ke stami postmortem ka kuri ju pansi noga medical college am wan chu lo la so phir bang ke lan ber lo lam bang tante nangli to mihin pen kopilo non ke mangke mane la so non ka chewai ju ya la lo nilitum ahema sor mate nilitum rong isi nitum ke mangke la pulo je alam ko pilo ni nitum ke hadak dudun bek nitum chini bek be la pen ranger sar mate hala dak on the spot kalang li ta ave sila si ari sang ho bang hini ke phove ka tum hala tum han nitum investigation kuri nengji police ahin pen kera pacho hang lo cm busami em KARBI ANGLONG cm busami em busitame kera pacho hang ke la hen lo je inut also inut physically fit also lang ke bek thek also kuson si ANGLONG andam pen ari ken kampuri repin puk nitum khoi un e la si alama bang ke la hen lo je nitum han proper investigation nangji nitum han justice nangji nitum akemang pa nitum kachuning ri ke la hen lo do KARBI language teachers ninia pharman seke kachipi pon District Institute of Education and Training Lapen Basics Training Center atumpen patir piponsi Borpathar High School along Bukazan Regional angkang KLT teachers capacity building a seke kachipi pon KARBI alama ki choklim nang jipura Bukazan South Division angkang lakheng ko rapli diopani MAC constituency ka parlopon Borpathar High School along Bangpharu Society teachers atumaphan seke pipono Bangso seke kachipi pon azaimek along KLTA Mai Prudhon Singh Dev MC Mai Charipon Lapen Chun Bang Bir Singh Teron Pensi Aluhi Pachini Lapen Jaimek Alam Thek Lardak Pen Than Pachini Pon Teachers Capacity Sekia Jaimek Basic Training Center Principal Dhon Singh Timung Gur Singh Rongpi RP Khor Singh Teron RP Ex President KLA Sar Singh Tiso BTC Bukazan Regional Amai Phu Thomas Terang Chun Bang Rones War Teron Lapen Penangman Pengki Theki Dinga Dum Chetong Dun Bangso Seke Kachipi Pona Zaimek Along Chophapon Aluhi Sarpotum KARBI Alam The Hirjir Kijir Nang Zipen Chenglo Pinang An Seke Pipon Si KLT teachers capacity Zaimek Mesen Pen Pachun Ponlo Arnam Lang Pipen Thorom Terang Report KARBI ANGLONG TV9 News La KLT Seke Kachipi Pon La Bang Solam Thia Pathak Bang Badak Pen Kan Kachini Pon Ate Apa sih nang litum media personal ko ke bang litum hin pen kardom spilo kardom militum patni pen 1920 March 2025 kalbi do thang bang mate KLT teacher sa panong si ni seke patapon lo baso seke long panong pon kila lo teachers capacity building for classroom transaction kasina atipi kala dagi tum kipi danu karon ba no alam kenang to ba de teachers atum non make saji klembom no school no khan bom no lang ko visita me alang itum kisman lokit man
kisik sa kisu alam si ini dokok itu alapan ke lalu kita memukata ako aprang pen kitab ketok amukata puta revise long lelang apa yang kala printing mistake kasi mana amukat itu apa yang kala lesson long kasi man content amukat di apa ke la jir kuno lam jir kuno dadak lam the mate lam the jor lam seng mate lam tasam bahai kado kawe lang itum ta kabi medium background peneki popi pas kali mani ke English medium la pen kape ka medium pen background pen si side non ban kala kabi language teacher ko kisita tami thang alam poi phis tami lam ke sung ko ampe lam ke sireng a tami pini alam tami pinak alam thim ata na chela ga tapachai mate akimi kai ke masih akimi lam thim lang tombong asil jang alam abang alang itu seman ke to amasi non mangke alang itu masih ke kenang sot masih seke kenang sot alam lo seke ki piji potang putih isi asi kadang langji apen ke cepain puputum tak langji apen jasemet mangke cross kenang sot de jasemet no ilipudampo la soba seke long ke pipon aina sabangke ilitum ake hai pipu si panampo dai to principal ka kai madam alang lihat si aina sabangke puno la so aina sabang itu hanam pulo na itu 2 days KARBI tuhan orientation program itu fix ignore masih amasini pansi aku nang pilo las ini itu nak pulang itu rong bisa kursi rong pi ame lo bari na me pulo la ke sa kursi piro la alang kita la kan thot no la pen aku tulang itu sar sekali tisu alang kita KARBI lame-lame long may kumarin ni thot long na part alang ni KARBI alam paprang konji kan asai cipadu ali tum kado bitar jong lo prime minister mon ki parano kalam special mane appreciation ki mon tado apa yang kini tum tulang sarsing tisu la tum KARBI US town dia tha basic training center ano apa ini kalau KLT association jenglo bangku ana tum kan kama kira macam itu tu Tangke labang so Tang te pinie berta ke lan si ington pon ikoklo domi thakmi